Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hmo no ces tsaus ntuj no ces kuv mus cuab zias ces kuj mag noog, mag noog kuv laib noog nquab, laib noog thiab laib tus nas cuav thiab. Ces yog no ces kuv tus niam tsev thiab kuv tus tub ntxawg, niam loj tus tub ntxawg no tab tom plhov noog lauj, plhov nas ciav lauj no rau peb ua hmo ntawd. Hmo no ces txiv koov nkawd ho mus tsev lawm thiab, ces txiv neej nkawd ho tuaj thiab ces ib leeg ib ob tug nyuj xwb tiag tab sis lwj taw lawm ces koj tsis tuaj zov ces taw tsis zoo li thiab no ces lawv tuaj pw zov, lawv tshuaj tas zog rau seb puas zoo. Ces tab tom cuag hlob tas thiab. Pem no yog cuag hlob tas tas li. Hnub pais puag saum roob mas cua hlob puag saum roob mas yus tsis tau luag rau cov ntoo li. Kuv cov muab neb lub kaub ho txawb hauv yog zaub tsuag na. Zaub tsuag, yog ntawd ces tsis tas hau lawm os, zaub tsuag na. Zaub tsuag lawm. Yog tsis lwj, yog tsis lwj ces tas hau lawm. Tas hau lawm. Ua cov ko sawv noj ntxuag no cov paj kawb lawm ces zaub tsuag lawm na. Nyob ntawm yus. Diav rog tiag tiag yom. Ub, diav rog tiag tiag lawm, daj rhuv zog. Tseem muab tsom ze nej saib seb ntxws sam mab daj rhuv zog thiab na. Diav qab tiag tiag. Peb ces hmo no yuav noj Nej nqa dej qhov twg siv na? Nrad xwb. Ub, nrad ze hwv os. Tom no, peb khawb qhov txhawv tom no. Ces mus nqa tub, koj nqa lub tus me na. Koj nqa koj tus me mus nqa. Ces tab tom muab coj tsis muaj, tsis muaj. Nqa lub koj tus me, lub tom nej. Koj daws qhov khaub hlab no lub lim no na, kuv tsis tau ua pas rau tab sis no koj nqa pas lim. Tsis lim li. Tsis lim thiaj li tsis muaj. Ua tas ces kuv coj los dai rau koj. Nqa mus koj thiaj lim na. Lim thiaj tsis muaj txos na. Txhoov loj loj thiab. Txhoov txhua loj thiaj li. Cov noog koj ces ob sab xwb. Cov noog koj loj loj thiab ces. Ua li peb dag dag muab tshov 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 tshov. Muab tshov tshov tso mam li rau kua rau thiaj li qab muaj ceem. Koj ua ntawd mas nws qab muaj ceem dua. Koj cia li muab hau xwb mas nws qab tsis muaj ceem a. Koj muab tshov tshov, muab kib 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 qhov me ntsis ces tej tug me aiv koj thab phais li thab txhoov na, ces mam li rau dej rau. Peb tsis khawb, peb muab pob zeb tawv teev rau xwb. Muab pob zeb tawv teev rau xwb na, muab pob zeb tawv teev rau xwb na. Piav li piav na. Tab sis yog dej, pais pem toj zog na, lub pem toj zog. Dej txhawv. Yeej yog qhov dej txhawv na tom ko na, ces tom ko hau ua noj hau thiaj li xav zog. Yeej yog los puag pem los tab sis mas nws txhawv deb deb los ces nws ho txhawv qhov ntawd keev zog. Qhov ntawm no mas ho haib dhau na. Qhov no haib iab pwb. Qhov no haib zog tias pem no nws muaj muaj quav nyuj quav twm ces ib nyuag tsis tshua xab na. Tom tod mas xab ntag. Koj ua li kuv dag koj niam ntxawm mas xab xab mas koj niam ntxawm mas tsis kam haus li teb li. Npaj haus cov nram tsev li. Ib tuaj mas nws mas yim cuaj kab tub nws. Lub caij ntuj nag ces pem no ces tseem lawv tua nas kawg, tseem pom nas kawg. Ntws kom muaj muaj ceem xwb ces tau. Kiag ntag na. Tab sis cua hlob kawg, cua tawm ces ya tej tod tej tod xwb, cua hlob tas tas. Ces zoo nkaus niam ntxawm de tuaj los tuaj thiab na. Cov ko los, zoo nkaus nws de tuaj thiab na, zaub txhwb mas. Koj cov niag npais khib hu ko, koj tsis muaj zuaj zuaj. Tam sim no, kuv hais tam sim no mas tuaj los xwb mas noj tiag tiag li. Tam sim ua laib ntau, noj xwb ces, noj xwb ces noj tsis tas li, yog muag mas tsis hais lawm, tab sis noj xwb ces noj tiag tiag li. Yog no ces kuv tus niam tsev kuj rau mov na, rau mov rau peb noj na, cov phooj ywg na, tab tom rau mov peb noj. No li, tsis tos li mas. No li, tsis tos li. Peb noj hmo ke, hmo no ces peb noj qab tas tas li na, muab hais na, qab kawg nkaus li ntag lauj. Muab hais, noj ib co nas thiab ib co paj tsawb thiab, paj tsawb thiab cov nas thiab. Paj tsawb nws yeej haus ua ntej lawm rau qhov puag ta yeej tsis muaj kev cia siab tias yuav laib nas ces yeej haus paj tsawb ua ntej lawm. Cov nqaij nas ntawm qab tas tas. Npais khib huj kuj. Tus nas tom tsis loos tom qab nqaij. Cas koj tsis koom peb na poj qaib los? Qab kawg. Qab tiag lauj, nqaij nas cas tsis qab na. Los li. Nqaij nas, nas ncuav thiab noog thiab, cov noog yog mag zias. Mas ncuav los mag ziab. Tsam dag tias nas ncuav mag ziab thiab mas tas los rau. Dag tias nas ncuav mag ziab thiab no mas ntsis yuav tau lub npe dag ntag. Cov nas cuab tus wb ho twg mas. Cuab nag hmo mus cuab tus ntawm koj niam hlob yau teb ntawd. Mais nag hmo mais hnub ib mais txiv koob nkawd twb pais. Cov mais nkawd.